Inséndiu ne'ebé akontese iha Ministériu Administrasaun Estatál rezulta diresaun lima ahi han moto. Hanesan Diresaun Jerál Inspesaun Administrasaun Estatál, Diresaun Nasionál Rekursu Umanu, Diresaun Nasionál Organizasaun Urbana, Diresaun Unidu Protokolu Komunikasaun, Kooperasaun Interna ho Asesoria Téknika. Inséndiu ne'e akontese kinta kalan mais ou menus tuku 11 liu minutu 45. Husi akontesimentu ne'e rezulta diresaun lima iha Ministériu Administrasaun Estatál, hanesan Diresaun Jerál Inspesaun Administrasaun Estatál, Diresaun Nasionál Rekursus Umanus, Diresaun Nasionál Organizasaun Urbana, no Diresaun Unidade Protokolu Komunikasaun Kooperasaun Esterna ho Asesoria Téknika ahi han mutuk. Ba jornalista sira, Diretora Diresaun Nasionál Organizasaun Urbana iha Ministériu Administrasaun Estatál, Maria Goretti Marques Belo, iha edifísiu MAE, sesta ne'e dehan, nia rasik la hatene kronolojia loloos husi inséndiu ne'e. Investigasaun, ne'ebé ita husik ba investigasaun la'o, depois rezultadu oinsá, depois ita rona mai. Sekuénsia atividade ba iha funsionáriu sira ba loron ida ohin oinsá? Kona-ba atividade, ha'u hanoin katak ne'e akontesimentu ne'e iha ohin madrugada. Tanba ne'e mak iha ona orientasaun husi Sua Exelénsia Ministru, para depois Departamentu Lojístika, mais rápido possível, haree fatin, para nune'e diresaun lima ne'ebé maka vítima ba iha inséndiu ida-ne'e bele hala'o fali sira-nia knaar hanesan baibain iha loron segunda-feira. Iha fatin hanesan, Komandante Korpu Bombeirus Dili, Fernando da Costa, dehan, hafoin rona informasaun ne'e, sira ho ekipa to'o kedas iha fatin inséndiu hodi hamate ahi. Nia mós informa kona-ba informasaun ne'ebé dehan bombeirus la iha bee, ne'e la loos. Husi inséndiu ne'e funsionáriu diresaun lima labele hala'o servisu, ho sira kontinua buka fatin atu hala'o sira-nia servisu hanesan baibain. Jenice da Costa, STL News.